Och dëst Joer war d'Fedil mat hirer Roadshow erëm an eisem Lycée fir de Schüler vun den Deuxièmen déi verschiddenst Beruffer am Beräich vun der Industrie virzestellen. Also mir si lo haut heihinner komm, fir deene Jonken d'Industrie vu Lëtzebuerg e bësse méi no ze bréngen, fir hinne mol ze erklären, wat fir verschidde Secteuren hei ginn a wat een do iwwerhaapt ka léieren a wat een dorauser kann herno als Beruff maachen. Dofir hu mer och verschidden Entreprisen hei, déi deene Jonken e bësse kënnen erklären, wat se spéider kënnen an deem Secteur genau maachen. Mär wollte wëssen, wat déi Presentatioun de Schüler mat op de Wee gëtt. Ma et sinn zwou Saachen. Dat éischt ass emol d'Informatioun iwwer déi verschidden Industrien, déi et bei eis am Land ginn, an iwwer déi Méiglechkeeten, déi e Schüler no senger Première huet, fir e Studium ze maachen en vue vun engem Emploi an esou enger Industrie. Déi zweet Saach ass déi, dass d'Schüler och hei eng Bourse au stage kënne kenneléieren, dat heescht, wou ee sech konkret kann e Stage, fir e Stage umellen an esou engem Industriebetrib. Dono wollte mer nach wëssen, wat de But vun der Presentatioun ass. Dass d'Schüler eben e bësse méi en detailléierten Androck kruten, ëm wat et iwwerhaapt an den Industrie geet, well vill Schüler wëssen iwwerhaapt net, wat fir Industrien hei zu Lëtzebuerg ginn a wat mir hei fir vill Méiglechkeeten hunn. Ech hu geléiert, dat och an der Industrie kënnt een awer nach villes maachen, et ass net alles op ee Punkt nëmmen op d'Industrie konzentréiert, mee et ass een zimlech fräi. Et fënnt een och eng Aarbecht fir e bëssen alles. Mee op jidde Fall zum Beispill am Bau kann een zum Beispill mat alles eppes ufänken, zum Beispill Chimie oder Physik, geet alles an dat fannen ech awer krass. Mat de Presentatioune fannen ech gutt, well all Persoun gëtt och seng eege Meenung a weist sech selwer als Beispill wat si maachen an ech fannen dat ass gutt fir sech doran eppes virstellen ze kënnen.